Tere õhtust, head vaatajad! Algamus on järjekordne rahvaadvokaadi saade. Ja meie tänaseks saate külaliseks on inimene, keda ma julgen väita, on üks väheseid juba pika aega Eesti ühiskonnas tunnustatud autoriteete nii ühiskonna, poliitika ja veel väga paljudel muudelgi aladel oma arvamuste ja seisukohtadega. See on professor Ülo Voogleid. Suured poliitilised sündmused, mida endast ilmselt valimised kujutavad ette, on Eestis hetkeks läbi saanud ja nüüd on jälle võib-olla aeg natuke rohkem mõtiskleda selle üle, mis on toimunud, mis on jälle tulemas ja ka selle üle, mis on jätkuvalt aktuaalne, mis on oluline ja mis on vähem olulisem. Ja üks nendest teemadest, mis tundub selles kontekstis ikka ja jälle pinnale tõusvat, on küsimus sellest, mis roll on teadusel ühiskonnas ja riigis. Ja kui me nüüd vaatame seda teadust veel kuidagi eraldi, et siis noh, mis asjad on need ühiskonnateadused, kui tõsised teadused need üleüldse on või on ikka nii, et on ainult need niisugused teadused, kus on väga kindlad mõõdikud, kilogrammid, meetrid, valgusaastad, noh, mida iganes. See on teadus, aga kõik muu on noh, niisugune soolapuhumine. Ma julgen selles saates ülosin sinatada, mitte sellepärast, et me oleksime võrdsed partnerid, vaid me oleme lihtsalt väga ammused tuttavad ja ka kunagised kolleegid. Ja olgu see muu hulgas ka minu lugupidamisavaldus sulle kui õpetajale. Ülo, ütle siis, kuidas on lood teaduse tähendusega ühes ühiskonna arengus ja sellest veel omakorda ühiskonna teadusete osa? Teaduse osa ühiskonnas on olnud, on ja jätkuvalt jääb ka olema erakordselt oluline. Mitte ainult sellepärast, et teaduslike uuringute kaudu on võimalik ammutada uusi teadmisi nii oleviku kui tuleviku kohta, mineviku kohta samuti, vaid teadusega kaasneb nõudlikkus, fakti väärtus. Teadusega kaasneb võimekus olla küllalt täpne ja küllalt süsteemne. Teadusliku uuringuga peab tuvastama sellise teadmise, mida tuleb pidada usaldusväärseks, millest võib lähtuda järgnevate otsuste tegemisel. Muidugi, vaata, teadus ise ei tee ju midagi, inimesed teevad. Ja uuringud on vajalikud selleks, et inimesed orienteeruksid paremini. Suudaksid anda senisele tegevusele küllatäpseid hinnanguid ja tabad ära, mis on läinud hästi ja mis on kahjuks äpardunud. Võib-olla see tõttu, et idee oli vale, võib-olla see tõttu, et teostus ja protseduur olid valed, võib-olla see tõttu, et ei olnud küllalt süsteemne ja nõudlikis enda teiste suhtes. Ühesõnaga põhjused. Uuringuga tuleb tuvastada põhjused. Need kausaalsete ja funksionaalsete seoste süsteem. Ja siin ongi nüüd esimene niisugune suuremat sorti puudus, mis meil on see, et kirjeldused eelnevad uuringule. Tavaliselt juba kirjeldusi peetakse uuringuks, nagu ka küsitlusi. Küsitlus ei ole uuring. Küsitlus on meetod. Pealegi meetod arvamuste kogumiseks. Aga vaja on fakte tegelikkuse kohta, täpsemini öeldes, selle põhjuste kohta ja uurimise objektiks saavad olla probleemid. Ja võtta see koht ongi võib-olla isegi üks kõige raskemaid kohti. Ja need, kes niisugust juttu räägivad, nagu sa natuke tagasi siin iseloomustasid, on arvatavasti inimesed, kes A ei ole ise mitte kunagi mingisugust uuringut teinud ja lihtsalt ei tea, millest jutt käib. Nad on kuulnud ühte teist, aga
isiklikku vahetud kogemust ei ole. Ja tagajärjeks on see, et lihtsalt kujutlus on väga pealiskaudne või koguni vare. Ja teine põhjus võib olla see, et ei pea tegelikult vastutama selle eest, mida sa teed ja tegemata jätad, mis sul välja tuleb, mis on seal tulemused ja tagajärjed. Ja kui vastutama ei pea, ütle mulle üks põhjus, miks peaks õppima, miks peaks mõtlema, miks peaks püüdma teha häid otsuseid. Teeme nii, nagu juhtub. Pärast vaatame, mis välja tuli. No kui läks kehvasti, siis kahju küll, hakkame uuesti. Ja nad edasi katse eksituse meetodil. Isiklikus elus, no tehku igaüks, kuidas tahab. Aga ühiskonnas ei ole, see ei ole isiklik asi. Sellest sõltub riigi ja rahva tulevik. Järelikult peab väga mõtlema ja peab suutma ette näha, mida nende otsuste tagajärjel või tulemusel hakkab juhtuma. No jah, see oli Humanitaarinstituudi direktor Tõnu Viik, kes siin samas laua taga ütles, et talle tundub, et eriti poliitikud väga sageli langetavad oma otsuseid kõhutundele toetudes, et neil on niisugune tunne ja selle põhjal tehakse otsustus ära. No pärast võib-olla selgub, et ei olnud õige, aga no me kuidagi ei teadnud, konsulteerida ei jõudnud, kiiresti tuli otsustada, aga see teadmine ja ka need inimesed, kes võiksid seda teadmist nendega jagada, need on ju kogu aeg olemas olnud, kuigi ilmselt Eestis täna ühiskonna teadlaste hulk üleüldse on muutumas väga tagasihoidlikuks, nii nagu ka rahastamine, kogu teaduse rahastamine on, eks ole, loodetakse, et suudetakse säilitada 0,8% sellest GDP-st, mis on tegelikult erakordselt väike summa, aga muidugi selle 0,8% jagamine nüüd nende erinevad teadusvaldkondade vahel ilmselt on ka üks põhjus, mis teravdab seda võitlust ja üks väide, mida ma olen ka kuulnud nende inimeste suust, kes täna õpetavad ja muuhulgas peavad ka seda õpetamist ülikoolides organiseerima, et huvi ühiskonnateaduste vastu on kahanenud. Tegelikult need magistri ja doktori õppekohad on isegi nagu avatud ja on võimalik nendele kandideerida, aga ei ole huvilisi. Aga kui ühiskonnaalased uuringuid praktiliselt ei toimu enam ammu Eestis, see tõttu ei saa olla õppejõude, ega ei saa olla ka usaldusväärset infot. Ja peab olema midagi viga, kui lähed doktori õppesse valdkonda, kus asjatundjaks kujunemine võimalik ei ole. Põhjus on ju väga selgelt näha. Ja kui Eesti peaks kujunema kunagi demokraatikuks ühiskonnaks, siis ilma ühiskonnateaduseta ei ole üldse mõeldav. Riik, mis on demokraatlik riik, peab olema edasi ja tagasi sidestatud. Edasi sidestatud selles mõttes, et me peame aru saama, et iga tegevuse tulemus peab sobima sisendiks nendesse protsessidesse, kuhu ta on mõeldud. Ja ühtlasi peab ju kogu aeg jälgima, mis siis tegelikult välja tuleb. Kui läheb kõik hästi, siis ju ainult võib jätkata ja võib-olla isegi laiendada ja sõmendada. Aga kui välja tuleb sootuks midagi muud, mida oli deklareeritud või loodetud või kavandatud, no siis tuleb kas lõpetada selline tegevus või avastada, miks see on äpardunud, muuta neid põhjuseid, neid tegureid, nii seda vähendada, mis takistab, kui ka suurendada seda, mis peaks soodustama ja siis võib oluliselt reageerida sellele infole või õigemini, et need andmed, mida kogutakse, muutuvad infoks inimese peas, juhul kui ta oskab neid interpreteerida, kui ta näeb nende taha, siis peab aru saama, millest need puudused või äpardused on tingitud ja muutma neid põhjuseid, tegureid. Ja siis loodad uuesti vaatama, kas need muutused olid küllaldased, ega järsku muutustega seoses ei lõhutud ka seda, mida ei tohi muuta, mida peab hoidma. Ja põhiküsimuseks ühiskonnas on hoidmine, mitte muutmine. Mitte muutmine. Hea õpetaja, sinul on olemas ka täiesti isiklik kogemus. Sa olid asutasid 60. aastate keskpaigas Tartu riikliku ülikooli tiiva all
sotsioloogia labori ja see töötas 10 aastat ja siis teatati, et ei kõlba kusagile, sellepärast, et need jutud ja mõtted, mida te seal mõtlesite ja rääkisite ja ajasite, ei sobi kokku nõukoguliku ideoloogiaga. 80. aastate lõpus koondasid sa hulga huvilisi Pirgu arenduskeskusesse. Tegelikult oli ju ka aeg ennem suuri muudatusi. Muudatuste ettevalmistamine ühiskonnas juba käis. Ja sa oled jätkuvalt osaline ka kõigis neis protsessides olnud, mis on nüüd toimunud pärast Eesti taasiseseisvumist. Oled olnud teadlane, poliitik, visionäär, Rooma klubi liige ja juhataja. Ütle mulle, mille poolest need erinevad perioodid on erinenud, kui me räägime ühiskonnateadustest, kui me räägime sellest sotsioloogiastki, suhtumine sellesse. Kas see on paranenud või see on ikka kuidagi sellele riigivõimule olnud üks tülikas asi? Sotsioloogia on väga suureks väärtuseks nendel puhkudel, kui on tegemist edasi pürgiva demokraatliku ühiskonnaga. Nii kui stagneerumine algab, nii ta muutub kõigepealt vastikuks ja talumatuks. Ja nii on ühiskonnateadustega tervikul, mitte ainult sotsioloogiaga, vaid ka teiste ühiskonnateadustega. Manduvad üsna kiiresti. Küsimus ongi selles, kuidas saavutada, et elanikkond oleks võimeline käituma enesejuhtimise ja sotsiaalse juhtimise subjektina. Et elanikkond oleks kodanikukond. Selles on nüüd põhikoht. Kui on vaja, et riigis oleks demokraatlik regulatsioon ja inimesed osaleksid analüüsis, osaleksid otsustamises, osaleksid ka otsuste täitmises ja nende tulemuste kontrollis ja korrigeerimises, kui vaja. Ja elanikkond tegutseks kodanikkonnana. Sel juhul on ühiskonnateadused absoluutselt vajalikud. Ilma sellest lihtsalt ei saa. Aga kui osalemine muutub mänguks, millel mõtet erisest ei ole. Valimiste asemel käid seal hääletamas ja pool elanikkonnast ei käi üldse, eks ole. See on ju väga tähelepanuväärne, märgilise tähtsusega fakt, mida peaks siis väga ikka arvestada, millest see tingitud on. Ja mida see 50%, kes ei käinud, mida nemad mõtlevad? Miks nad ei läinud? Mitte vähem tähtis kui see osa, kes käis. No võtta, ja ühesõnaga, kui ühiskonnateadustega üldse ei ole, siis ei saa ju sellest mitte midagi aru. Aga majandust ei saa edendada tegeldes majandusega. Vaja on tegelda kõige sellegi, millest sõltub majandus, eeskätt sotsiaalse problemaatikaga. Ja siin on ka niisugune fakt, et sotsiaalne fenomen ei ole Toompeal üldse kõne all. Võõrdumine ja võõrandumine näiteks ja indolentsus ja marginaalsus ja teised sotsiaalsed pinged ei ole üldse kõne all. Ja neid ei ole avatud rääkimata nende põhjuste avastamisest. Aga see tähendab ühtlasi, et pole võimalik teha järeldusi senise tegevuse otsustarbekuse, efektiivsuse, intensiivsuse kohta. Ja palju raha kavandamine ja raha kulutamise põhjal järelduste tegemine on ju mitte ainult naeruväärne, vaid ka häbiväärne. No siia võiks ju veel lisada ka selle tähelepaneku, mis on jällegi nagu viimasel ajal mulle ikkagi enne kõige kõrvalt vaatele hakkanud üha rohkem silma torkama selleks, et neid sotsiaalteadusi ja ühiskonnateadusi võib-olla ka mingil määral nii-öelda paika panna, on võetud kasutusele veel üks vahend. See on ka poliitiline sildistamine. Räägitakse vasakintellektuaalidest ja paremintellektuaalidest. Ja ei ole tähtis, kes need inimesed seal sotsiaalmeedias ja Facebookis oma vahel vaidlesid. Ma loodan, et neid arutelusid tuleb veel. Aga mina esitasin selle küsimuse, et mis moodi vasak ja mis moodi parem intellektuaalid. Ma arvan, et kui on tegemist intelligentse inimesega, siis see
võimaldabki tema kohta tõsiselt ja kõigekülgselt haritud inimesega, siis me võime rääkida intellektuaalist. Aga kuidas siis nüüd korraga vasak ja parempoolsed ja muidugi ikkagi selle kallakuga, et need parempoolsed on head, nemad on need, kes elu edasi viivad, nemad tegelevad niisuguste teadusharudega, mille uurimuste ja katsete ja kõige tulemusena tekivad mingisugused tooted, mis muudavad meie elu järjest paremaks ja siis need vasak intellektuaalid, kes räägivad mingisugusest ühiskonnast, tegelevad mingisuguse kahtlase ennustamisega ja ei ole üldse teada, kas sellel üldse mingisugune väärtus on, aga nad on väga häälekad ja peavad ennast väga oluliseks. Meiegi ühiskonnas on tegelikult see küsimus vasak ja parempoolsusest on juba silt, mis tegelikult nüüd lugejad või kuulajad kohe suunab sellele mõttele, et need vasak intellektuaalid, need ühiskonnad, see on ikkaks väga kahtane seltskond. See on päris naljakas tõesti, kus juures üldse mitte originaalne. Selliseid sildistamisi on läbi ajakede esinenud nendel keerukatele perioodidel alatasa. Ja sildistamine on üks demagoogia võte, see tähendab tõe määrimise ja inimeste eksitamise teadlik võte, vahend ja mis seal ikka. See iseloomustab neid tegilasi ennast, mitte ühiskonda, mille kohta nad räägivad. Ja kui neil ei ole häbi, siis pole ju mõtet siin ka nendest üldse rääkida. Aga võtta nüüd, kui me tuleme selle ühiskonna teaduse juurde tagasi, siis vaja on, et ühiskond oleks küllalt informeeritud. Vaja on, et oleks küllalt haritud, et saaks aru, millal ta on informeeritud. Et saaks aru, millised on alternatiivid. Suudaks vahet teha, hea ja halva, õige ja vale, küllalt süsteemse ja fragmentaarse vahel. Suudaks eristada protsesse ja nähtusi. Ja suudaks aru saada, millega tõenäoliselt kaasneb see, mis on kooskõlas kultuuri ja ühiskonna väärtustega, mis aitab püsida kursil, mis on põhiseaduse preambulis fikseeritud. Ja kui seda tegelikult ei suuda jälgida, siis võib juhtuda igasugused üllatusi. Ja muidugi mõista väärtuseks ei ole pelgalt haritus või informeeritus või kogemus. Väärtuseks on harituse, informeerituse ja kogemuse ühtsus. Ja just kogemusega kaasneb ette nägemise ära tundmise võime. Ja nende kolme sidumine on see, mis võimaldab inimestel tegelikult elamuste juurde jõuda ja sisuliselt siis osalema hakata kõiges selles, milles kodanik peaks osalema normaalses ühiskonnas. Aga nüüd on veel sellised asjad nagu poliitiline, ideoloogiline või siis selline isiksuslik ja ka ametkondlik surve, mis sageli mida avaldavad igast erakonnad ja vaat niisugused demagoogid, kes ütlevad siin parempoolsed ja vasakpoolsed, eks ole. Need sildistajad sageli ajavad, et sildid ka segamini muide. Nii nagu pärast seda oktoobri pöörete, revolutsioon oli veebruaris, eks ole, see oktoobri pöörete enamlased ja vähemlased ja tegelikult vastu pidi oli sisuliselt, aga nad keeravad tagur pidi, eks ole, ja siis poliitiline demagoog. Ja Aurora tegi ka kogemata paugu pidi, tegi oma hoopis keegi teine, aga nii on. Aga muidugi nüüd on, seal all on veel üks jagu asju, millest, kui me teaduse osast ühiskonnas arutame, siis all on ka kõlbeline kreedo. Kõlbeline kreedo, kas teenida mingid ülemusi ja erakonda või teenida oma riiki ja rahvast, teenida tõde, teenida seda, mis on ehtne, mis on avalikuvi, mitte erahuvi, vaid avalikuvi ja olla, mitte näida. Need on kõlbelised kreedod. Ja ma ei usu, et mingisugune teadus või mingisugune muu väga tähtis asi siin hakkab oluliselt toimima, kui inimestel ei ole häbi olla häbematu. Ja seetõttu teadus on vajalik, aga teadus ei ole mingi imevits. Ja selle koha peal ma arvan, me peaksime rõhutama teadusliku mõtlemisviisi, mis eeldab, et me täpselt täpsustame ära, eks ole,
mis on teadmine, mis on arvamine, mis on oletus ja unistus. Ja need on kõik tähtsad asjad, aga need ei tohi segi jääda. Ja peame ka tunnistama seda, et üldse mitte ainult ühiskonnateadustes, aga ka majandusteaduses, mis tegelikult on ka ühiskonnateadus, vähemasti osaliselt ja suurel määral. Aga ka mujal on ju esinenud tegelikult ka valeväiteid, ütleme, avaliku arvamusega manipuleerimist. Seda kõike on olnud ja kui nüüd mõelda ühele sotsioloogia suurnimele, nüüd juba mineviku vormis, et meile siin aegalt heidetakse või on võimalik lugeda ette heiteid selle kohta, et muud ei tsiteerita kui ainult neid prantsuse sotsioloogi, et need on nüüd siis need maailma kõige targemad. No mina vahelduseks toon siia Norbert Eliase nime, kes oli lõpuks Suurbritannia kodanik ja on kirjutanud muuhulgas raamatu sotsioloogiast. Ja veel paar raamatut, ta ei ole neid kirjutanud virnade viisi, aga ma arvan, et rohkem mõelnud, kaasa mõelnud ja toimetanud kõikides nendes sfäärides, kus niisugused inimesed on hindamatu väärtusega. Sina ise oled suurepärane näide sellest. Ta ütleb, et üks asi, mille eest ta hoiatab, on ühiskonna ja indiviidi vastandamine. Et see on üks asi võib-olla, kui me nüüd meenutame nõukogude aega, siis see sõna ühiskond ja ühiskondlik, see esines väga sageli niisugustes kombinatsioonides, mis selle 50 okupatsiooni aasta jooksul muutis suure osa Eesti inimestest selle väljendi suhtes allergiliseks. Ja sellele nüüd seati vastu uuel ajastul ja uute võimaluste tingimustes indiviid ja tema huvid. Aga Eliaski rõhutab, et need on ju omavahel seotud. Ei ole indiviidi ilma ühiskonnata ja ühiskonda ilma indiviidita. Nende vastandamine viib silmapilkselt tohutute arusaamatusteni ja ilmselt ma väidan, et ka vasak ja parempoolse intellektualismini. Ma teen pisikese tagasi vaate, et äsja mainisid seda Tartu Ülikooli sotsioloogia laborit ja Pirgu keskust. Mis oli nendes mõlemas üks väga oluliseks erinevuseks võrreldes paljude teistega? Me tabasime endale kui üllatuseks ära just selle sama vastuolu, millest sa praegu räägid. Ja rõhutasime, et kõigepealt peab see, kes tahab hakata ühiskonna see uurima ja millestki ka aru saama, mis siin toimub ja miks midagi aset leiab või ei toimu, ehkki peaks toimuma. Peab ta kõigepealt süvenema inimesse, peab leidma vaatepunktid inimese nägemiseks ja sealt edasi juba siis käsitama inimese psüühikat. Kõiki psüühilisi protsesse, seisundeid ja nähtusi peab tundma ja arvestama ja mitte inimese arvel, vaid tänu inimeste aktiivsusele ja vastutustundele, mis muide kujuneb end ühel teel ja selleks teeks on otsustamine. Kui inimene ei saa tegelikult osaleda otsustusprotsessides, siis ta võõrdub, läheb kõrvale, hakkab vaatama ja sageli mõnikord parastama, mõnikord muutub lihtsalt apaatseks, ükskõikseks ja ei tahagi kuulda ega näha. Näiteks ei osale, ei valimistele, aga mitte kuskil. Ja neid on palju. Aga siin ongi koera maetud sellesse, kas inimene saab sisuliselt tegelikult osaleda otsustusprotsessides. Või see on mäng, millest mõtet ei ole. Miks ta peaks osalema, kui sellel ei ole mõtet? Nagu nii keegi ei võta tõsiselt ega arvesta. Ja sellel juhuvad, sealt algavadki nüüd peale need võrdumised ja võrrandumine. See, kus inimene järsku avastab, et see, mida ta ise on püüdnud teha, laulnud ja seisnud, eks ole siin igal pool. Ja see kõik pöördub järsku tema enda vastu, muutub tele vaenulikuks jõuks. See ongi nüüd sotsiaalne fenomeen ühiskonnas. Ja kui selle põhjuseid me ei tunne, siis me ei saa ju teda arvestada. Aga kui me ei arvesta seda, mis on ühiskonnas sotsiaalne, no siis hävib. Me silma oma silma all. Ja teeme välja, nagu oleks see tea, kus kohalt keegi teine sokutaks. Me ise orienteerume sellest. Aga kui nüüd tulla see teise osa, esimene oli siis psüühika inimene, aga nüüd tuleb teine ja selleks on sotsiaalpsühholoogia. Teab teadus inimesest juba mikroseostes, kus on vahetud suhted ja suhtlemine,
kus on mäng ja töö ja koostöö, suundus, vahetus, konfliktid ja kogu see kommunikatsioonisüsteem ja interaktsioon. See on inimene mikroseostes ja nüüd tuleb sotsioloogia, teadus inimesest makroseostes, ühiskonnas kui institutsionaalses süsteemis ja kultuuris. Me kõik oleme ühiskonna liikmed ja kultuuri esindajad. Ja üldinimlik kultuur on rahvuskultuur, on oma kultuur ja kultuuri ühiskonna seost ühtsuses kujuneb arusaam sellest makroseoste süsteemist, milles inimene peaks orienteeruma, milles ta osaleb mitte ainult seal täitjana, vaid ka selle loojana, selle täiustajana. Ja sel juhul on tegemist elukeskkonnaga, mis väärib elamist ja mis on meile unistuseks ühtlasi ka. Aga nüüd kui vaadata, tõepoolest ega siis ikkagi inimesed, kes on peost suhu ja niimoodi täidavad seda, mida kästud teevad nii nagu kästud, siis kui kästud, seal kus kästud. Ja peavad õigeks ainult seda, mis on ette öeldud, mitte seda, et oleks suudaks ise luua ja mõelda välja ja rõõmustada, et see kõik, mida me teeme, on unistusega kooskõlas. Sel juhul on ju see ühiskond allakäigu teel ja me peaksime mõtlema nüüd selle üle, mis muudab inimeste elukeskkonna elamisväärseks. Ja võt, ühiskonna teadus, et ta on selle kõige rahuldav lähendamine rohkem kui kahtlane. Üks mõiste, mida Norbert Elias ka selles raamatus, mis on sotsioloogia, esile tõstab ja arvab, et see on sotsioloogias ja ilmselt ka laiemalt ühiskonnateadustes üks keskseid teemasid ja küsin, et sinu arvamust muuhulgas ka tänases kontekstis, ta nimetab, et see on küsimus, mis on võim ja võimufunktsioonid. Ma kirjutasin kunagi ühe artikli, see on ilmunud Riigikogu toimetustes. Võim kõige raskem koorem. Võim on tõepoolest erakordselt raske. Võimuga tekib kohustus vastutada, aga tekib õigus otsustada. Ja see, kes otsustab, peabki vastutama. See, kes otsustada ei saa ka vastutada. Ja nii ongi. Nüüd võimu küsimus muutunud üheks keskeks küsimuseks. Võimu ahmimine enda kätte sellise arvestusega, et teised kõrvale tõrjuda, on erakordselt rumal tegu. Ja iseloomustab ikka niisugust diktaatorlikku mõtlemisviisi, millega kaasneb vajadus ignoreerida teiste arvamust, teiste hoiakuid, teiste suhtumisi. Tallata kultuuriväärtuste peal ja kõike muud. Ühesõnaga, seda võib teha juhul, kui on lootus, et keegi ei pane tähele või kui märkab, siis ei julge ütelda. Aga nii ei tohi teha. Ja tegelikult inimesed ju näevad väga hästi, ehkki eelistavad võib-olla vait olla, sest sagele pole mõtet. Need, kes on mingite petuskeemidega võimule tulnud, on enamasti huvitatud kõigepealt sellest, et keegi ei saa teada, kuidas see juhtus, kuidas nad võimule tulid, mida nad seal võimul teevad ja mis sellega kaasneb. Ühesõnaga nad on huvitatud salastamisest ja üritavad kuidagi tekitada sellise jutu sinna kõrvale, mis eksitab või surub kõrvale inimesega, et nad ei huvituks sellest. Küll me ise teame ja teil on küllalt tegemist. Aga mis see põhjendamatu autoriteedi struktuuri tagajärjeks on? Tagajärjeks on mitte ainult salatsemine, tagajärjeks on ka jõhkrus, hoolimatus nii inimese kui ka igasugust inimkoosluste suhtes. Haridus muudatakse farsiks, teadus tühiseks ja keskendutakse võimuks, kui niigu võim kujuneb eesmärgiks siis eneses, niigu kujuneb rahvas vahendiks sellel võimu hoidmisel. Ja sel juhul hakkavad igasugused õudused juhtuma ja ühiskonna teadus parajasti nendega tegeleb. Nende seostega ja põhjustega. Aga nüüd põhjendamatult võimule tulnud isikud uvituvad peamiselt kolmest asjast. Esiteks, et need oleks õigus koostada ja korraldada riigieelarve täitmist. Koostada riigieelarve ja jaotada seda. Ehk raha. Raha. Teiseks, igasugused abiprojektid ja kõik, mis on jällegi raha.
ja kuhu seda suunate, mis moodi, noh, kujundada mulje, et see läheb otstarbekalt, aga ei anna, ühesõnaga see on see raha küsimus. Teine on ametikohad, jaotada need nende vahel, kes on küllalt ustavad. Ja see, jällegi, noh, see on, inimesed ju näevad seda, saavad aru ja suhtuvad põlastusega. Ja need, kes niisuguseid trikke teevad, võivad ju küll kujutada, et ah, kes seda ikka märkab ja mis sest siis ja nii edasi igasugust jutte siin puhuda. Aga tegelikult nähakse ja elukeskkond muutub vastikuks. Siis sõidetakse ära, mitte ajutuselt, vaid jäädavalt kui võimalik. Siis ei sõandata lapsi muretseda, perekonda rajada, siis on see kogu loomulik juurdega, rahvastiku juurdekasv ja kõik need kõige tähtsamad asjad ongi seotud sellega, missugune on inimeste suhtumine oma riiki ja milline on inimeste usk, lootus ja niisugune kindluse tunne, et see, mida tehakse, on kooskõlas meie ühiskonna ja kultuuri aadetega ja ideaalidega. Kui me nüüd vaatame madalamatel tasanditel, siis on tegelikult küsimus võimust ja võimu omamisest, aga ka võimu kasutamisest. Tegelikult ka muudes ühiskondlikes suhetes väga olulisel kohal. Kõikides suhetes. Kõikides suhetes, eks ole? Et, no, perekonna suhetes seal hulgas. Seal hulgas. Et, no, tõepoolest, viimasel ajal on ajakirjanduse veergudel peaaegu plahvatuslikult kasvanud niisuguste teadete, artiklite, võib-olla ka lühemate analüüside hulk, mis räägivad ahistamisest, seksuaalsest, võib-olla ka seal mingisugust sotsiaalsete, omavaheliste suhete ära kasutamisest oma alluvate suhtes ja nii edasi, nii edasi. Noh, kuni sinna maani välja, et täna kuulsin raadiost, et Ameerika Ühendriikides Föderaalne juurdlusbüroo avab omaette osakonna selleks, et uurida ahistamisjuhtumeid Hollywoodis. Ehk siis, noh, võib ju siit teha esimese karmi järelduse, et suur osa, noh, mitte ainult naisfilmi näitlejatest on saanud endale osa ühes või teises filmis tänu sellele, et nad oskasid olla meelepärased režissööridele. Muidugi see on väga karm ja tegelikult ka väga ohtlik üldistus, aga tõepoolest täna tuli ka Rootsist teada, et selgub, et seal on nii tohutult palju nüüd korraga tulnud välja inimesi, kes tunnevad, et nad on olnud ahistatud ka seksuaalselt või kuidagi teistmoodi. Ja muidugi ka kohe lisan juurde, et siin on olemas ka teine äärmus, noh, kusagil toodi selline näide, ilmselt oli see Ameerika Ühendriikides, kus pärast seda, kui üks härra aitas oma kolleegile mantliselga, oli ajanud see naine, palun ära ahista ja asi ei lõppenud ainult sellega, vaid asi võeti üles, et ma saan endale selle mantliga ise selga ja üleüldse. Noh, umbes nii, et hoia käed eemale. Aga kui nüüd minna selle võimuküsimuse juurde tagasi, see on ju natuke see sama problemaatika. Ühiskonnas võib kõik muutuda hulluseks. Linnar Priimägi arvas, et tuleks seda ahistamise sõna mainimise puhul kohe mingis ühiskassasse trahvi maksta, et hullusest vabaneda. Ta võib minna niimoodi küll. Ma ei usu, et need skandaalid on nüüd üles puhutud tühjalt kohalt. Küllab see siis ka niimoodi tegelikult oli ja võimuga kaasneb võimalus sundida vaikima, sundida ignoreerima seda, mis on kõlvatu. Ja siis ei pruugi vaadata, ei USA-sse ega Rootsi siin või Eestis on näitud küll ja küll. Kui me tuleme uuesti selle teaduse ja teaduspoliitika ja teaduse osa juurde ühiskonnas, siis üks asi, mida väga sageli tõepoolest tõstetakse esile, on see, et on olemas teadusvaldkondi, kus on olemas selged mõõdikud. No tõepoolest, et kui palju miski asi kaalub ja
teatud osa isegi kosmoses need seaduspärasused justkui kehtivad, kuigi noh, mida aasta edasi, seda rohkem me saame teada kuni selle küsimuseni välja, et tegelikult ei tohiks üldse universumi olemas olla, sellepärast, et see antiaine ja mitte antiaine on niisuguses vahekorras, et tegelikult ei tohiks üldse mitte midagi olemas olla. Aga muidugi ühiskonnateaduste puhul alati rõhutatakse, aga kus on teie mõõdikud? Loodusteadlased ja täppisteadlased ja seal mingi tehnikateadlased ja nendes valdkondades on sootuks teistsugune problemaatika ja nad arvavad, et see kõik, mis neile on enesest mõistetav ja aru saada, on väga hästi ülekantav ka humanitaarteadustesse, sotsiaalteadustesse ja rahvusteadustesse. See on, ma ei taha siin nimetama hakkada, mis see on. Ei ole mõistlik. Aga üsna raske on ka lastele selgeks teha, mida saab mõõta ja mida ei saa. Ma olen üliõpiste, kas ma niikult küsin, näitan nüüd paperilehte, küsin, kas seda pindala saaks mõõta. Siis nad muidugi vastavad kohe nagu jõuluvanale, et joo, muidugi, eks ole. Aga tegelikult mõõta saab pikkust ja laiust. Ja pindala tuletatakse korrutustehte abil. Nii siis mõõta saab kvantitatiivseid karakteristikuid. Mitte midagi muud mõõta ei saa. Kvantitatiivseid. Aga mingit süsteemi, mingit tervikut, mingit asja või nähtus või protsessi või selle kvalitatiivseid karakteristikuid saab hinnata juhul, kui on kriteeriumide süsteem. Kui kriteerium ei ole, siis on iga hinnang bluff. Kui näiteks instrumenti ei ole ja etalone ei ole ja protseduuri ei ole, siis mõõta ei saa. Mõõtmiseks peab olema instrument, millega mõõta, protseduur, kuidas seda instrumenti rakendada ja etalonid, millega fikseerida mõõtmisnäit, siis on mõõtmine. Aga kui keegi räägib õpilaste seal õppeedukuse mõõtmisest, siis peale äbi ei ole midagi. Õpilase puhul saaks mõõta tema pikkust ja raskust ja kopsu mahtu võib-olla vere rõhku. Mõõta ei saa seal mitte midagi muud. Aga õppeedukust ja hoiakuid ei saa mõõta. Saab hinnata juhul, kui on taustsüsteem, kui on kriteeriumid. Aga veel üsna raske, et see jutt oleks lõpetatud, siis on veel kaks asja. Seal on loendamine ja kirjeldamine. Kui me kirjutaks või paneks nelinurga, küsin, mis see on? Keegi ütleb, et nelinurk. Ja põhimõtteliselt õige ju. Aga alati võib öelda, et ei ole. Ma ise tean. Võib-olla on näiteks kuubi üks külg. Aga teil muud ei paista. See on üks karakteristik. Ma võin öelda, et ei, see on püramiid põhjalt vaates. Selleks, et midagi näha, ükskõik mida siin ilmas, kas ennast, ühiskonda, perekonda, kogukonda, majandust, ükskõik või siis mingit geomeetrist kujundit, tuleb leida küllalt palju vaatepunkte. Ja see asjaolu, et koolides üsna sageli piirdutakse ühe mingi vaatepunktiga ja selle teadmisega, mis sellest vaatepunktist paistab, see on üsna ränk asjaolu ja ma ei ütle, et selle pärast peaks panema kinni või laskma lahti kedagi, aga nii ei tohi teha. Sest tähtis on, et lapsel kujuneks ka, rääkimata siis kogu elanikkonnast, kujuneks ikka teaduslik mõtlemisviis, mis toetub faktidele, mis on usaldusväärsed ja mis on tuvastatud küllalt täpselt. Ja edasi juba tehtud ka üldistused ja üldistuste pealt tehtud järjeldused ja järjeldustest tuletatud prognoosid, tehtud seal ekstrapolatsioonid ja mõeldud, mis siis tõenäoliselt juhtub, kui me lähme samamoodi edasi, aga kui me muudame kurssi, mis siis tõenäoliselt juhtub ja mis võib veel juhtuda, kus on üks mustastsenaariumid ja roosad, eks ole, ja üldse teaduslik mõtlemisviis ja ühiskonnateaduse osa ühiskonnas ongi mitte selleks, et tagantjärgi tark olla väga, ehkki ka see on sageli vajalik, aga siiski põhjal peamiselt selleks, et ette näha ja ära tunda seda, mis tõenäoliselt tuleb. Aga see ei ole mitte ainult võimalus, et seal on ka ohud. Ohte peab suutma mitte ainult ette näha, vaid ühtlasi ka siis luua süsteeme, et ei juhtuks see, mis muidu juhtub. Ja saavutaksime seda, mida oleks tegelikult väga vaja. Nii et kõnal on süsteemne mõtlemisviis ja mitte süsteemsed käsitlused on põhimõtteliselt kõik valed. Ja kas pole nõnda, et just nimelt sotsiaalteadused, ühiskonnateadused tegelikult võimaldavad meil seda tuleviku
näha ka eri variantides. Ja muidugi. Eks ole, sest muidu, kui me lähtume, noh, ütleme, mingisugusest praegu kehtivast majanduslikust paradigmast, siis on ju võimalik ka, et me projitseerime kogu selle tuleviku ainult sellest lähtekohast edasi minnes ja kõik alternatiivid on sellega nagu kõrvale lükatud ja katsugu siin keegi tulla ütlema, et sellele on veel mingisuguseid alternatiive võimalik kõrvale seada, ei tule kõne allagi. Ja see oleks täiesti mitte teaduslik käsitlus, teaduslikus mõtlemisviisis. On mitmekesisuse nägemine enesest mõistetav. Igal variantil on omad plussid ja omad miinused. Ühes kontekstis on üks lähenemine otstarbekas, aga teises kontekstis on teine. Tähendused kujunevad kontekstis. Ja selleks, et häid otsuseid teha, selleks peab käsitlema just nimelt alternatiive. Aga siis peab ühtlasi ka olema mingi teooria, mille raames tegutsemise puhul võid olla kindel, et me ei ole midagi olulist jätnud kahe silma vahele. Ja kui teooriaid ei ole, siis probleeme sõnastada ei saa, ei staatikas ega dünaamikas. Aga kui probleemid on sõnastamata, siis ei ole ju võimalik kõne alla võtta nende põhjuseid. Aga kui põhjused on tuvastamata, siis ei saa luua meetmete süsteemi, nende põhjuste vähendamiseks, mis takistavad, ega nende tegurite tugevdamiseks ja loomiseks, mis oleksid vajalikud. Ja kokkuvõttes ühiskond ongi, nii nagu ta on. Kui oluline on järjepidevus selle protsessi, selle uurimise, analüüsimise ja sealt edasi toimetamise järjepidevus? Noh, toon lihtsalt ühe väga elulise näite, mis on mulle hästi meelde jäänud. Meil oli kunagi siseminister Lagle Parek, kes nüüd juba aastaid on olnud seotud sellise organisatsiooniga nagu Karitas. Sellel Karitasel on väga palju erinevaid projekte ja tol perioodil, millal me nendest rääkisime, oli väga päevakorras nii-öelda tänavalaste aitamine, nii-öelda tänavalt üles korjamine ja tuli igasuguseid niisuguseid, ka pakuti projekte väljaspoolt Eestist, ka rahalist tuge ja muud tuge, et neid lapsi aidata. Ja tookord Lagle Parek ütles, et Andrase on kahe otsaga asi, et me tegeleme sellega, aga meile on oluline, et see projekt ei kestaks ainult aasta või kaks. Sest kui me toome need lapsed sellest tänava subkultuurist, toome nii öelda sellesse subkultuuri, mida me peame heaks, õigeks, koduseks, me juba näitame nendele lastele, millised oleksid võimalused, kui see keskkond muutub ja luuakse teie jaoks natuke teistsugused tingimused. Ja kui siis projekt piltlikult öeldes lõpeb kahe ja poole aasta pärast ära ja ei olegi muud varianti, kui ütelda, et nüüd kahjuks on nii, et meil on rahad otsas, nüüd te peate minema tänavale tagasi, siis Lagle ütles, et nendest lastest suur osa hukkub. Sest et kui nad ei oleks sealt välja kistud, siis nad võibolla oleks pidanud kauem vastu. Aga see, et neile juba oli see alternatiiv käega katsutav, see muudab tegelikult nende võime sellele uuele tagasi minekule. Nad ei talu enam seda. Ja kui meie kogu see ühiskonnast teadmine ja selle uurimine on niimoodi katketlik, niisugune rajatud projektidele, mis on üldse Eesti teadusele kahjuks täna väga omane, siis mõnes mõttes võibki see kujuneda erakordselt ohtlikuks. Näide selle Karitase pinnalt oli kahtlemata õiges. Ma tean seda, lihtsalt ma olen sellega ammu kursis ja see on täpselt nii. See oli täiesti metsik sündmus oli see. Ja kahjuks sellele vajaliku avaliku kõlapinda ei tulnud, aga see, mida sa praegu puudutasid, on vähemalt kaks väga olulist küsimust. Teaduslik mõtlemisviis ja üldse ka teaduslike uuringute korraldamiseks vajalik potentsiaal ei kujune üle öö. Koolkonna kujunemiseks läheb cirka 7-8-10 heal juhul. Aga sageli ka 20 ja 30 aastat koolkond kujuneb ikkamisi ja see on raskasi, enamasti ei kujune üldse, aga headel juhtud, headel eelduste korral kujuneb koolkond, kes on suuteline siis juba
genereerima ideid ja neid ka siis teostama ja kontrollima. Aga teaduspotentsiaali tekkimine eeldab järjepidevust. Vastasel juhul ei teki üldse. Ja teine asi, mis on ka antud juhul oluline, on see, et nõukogude ajal oli teadus korraldatud aspektselt. Me uurime seda aspekti, teine uurib seist aspekti ja kolmandat aspekti. Ja ka Moskvas ja veel mõnes kohas olid nii sellised instituudid, kes said erinevatest aspektidest tuvastatud teadmise ja integreerisid juba väärteadmiseks. Kõik uurijad said midagi teada, aga mille kohta väga täpselt ei tea ja kus seda rakendada ammugi mitte. See on nagu luurajate kett. Ja, nii oli korraldatud. Aga see aspektsus on suurel määral säilinud tänas päevani. Ega sellest ei ole jagu saanud. Aga kui ei ole seda tervikut, sel juhul pole väärtust ka. Ja spetsialistide kujunemine on mõnes mõttes oluline, aga mitte vähem oluline on generalistide kujunemine. Ja uurimiskeskused, ühiskonnaalased alaste uuringute keskused peaksid tegema mitte ainult uuringu, vaid uurimistulemuste põhjal looma ka innovaatilisteks protsessideks vajalikud ideed ja töötama välja ka protseduuri innovatsiooniks. Mitte ainult fakt, vaid ka selle fakti arvestamine ühiskondlikus regulatsiooniks, nii õiguslikus, poliitilises, ideoloogilises, kultuurilises, majanduslikus ja muus regulatsioonis. Ja aga see eeldab haritud olekut ja ühiskonna alast haritust, mitte koolis käimist. Ja see bakalaureuse õpet ei ole kunagi peetud üldse iseseisvaks õppekontsentriks. Ja praegu valdav osa ju ülikoolis käinud inimesed saavad diplomi bakalaureuse õppe läbimise kohta. See on košmaar, selle eest võiks kohtu anda, millegi pärast ei anta. Ja Tõnu Viik ütles, et meil on toimunud huvitav nii, et keskkooli osas on antud nagu üks aasta juurde, eks ole, võrreldes nõukogude ja siis oli meil 11 klassi, nüüd on 12 klassi, aga selleks, et saada nominaalselt kõrgharidus, on 5 aastat tõmmatud 3 aasta peale, nad ütlesid, ja väga sageli käinud 2 aasta peale. Kahjuks, jah. Ja nüüd, kui lähme see asja sisu juurde, siis selgub see, et keskmes on eriala. Aga eriala tööle ei saa minna. Läheb isiksus. Aga eriala ettevalmistus on vajalik, aga kaugeltki mitte küllaldane. Rakenduda ei saa erialas ettevalmistuse põhjal. Erialas ettevalmistuse kõrvale, mitte asemele, vaid kõrvale, on kindlasti vaja ka kutsealast ja ametialast ettevalmistust. Sageli ka tunnetusalast, loomealast ja kaitsealast ettevalmistust. Ja kaitsta mitte ainult, ma ei tea, ennast ja lähedasi ja rellu käes kodumaad, mis on väga vajalik, aga kaitsta tuleb ka vabadust ja iseseisust ja väärikust ja au ja loodust ja emakeelt. Kaitsealane ettevalmistus on igale kodanikule absoluutselt vajalik keeldus, nii nagu ka loomealane, sest areng on loomingu funktsioon, mitte õppe, vaid loomingu. Ja kui ta loomeprotsessides ei üldse ei orienteeru ja ei osale, siis ta arengus ei saa ka ju osaleda. Nii et haritlaskond on absoluutselt vajalik eeldus Eesti riigi püsima jäämiseks ja ülikool peab suutma toota haritlasi, mitte diplomeid, mitte neid, kes diplom on, aga haridust ei ole. See asja ei lähe mitte. Ja küsin nüüd, ma usun, et sa oled sama meelt akadeemik Jüri Engelbrechtiga, kes ühes selle aasta ajalehele sirp antud intervjuus, kus ta ka analüüsib just nimelt neid samu probleeme, mis on Eesti teadus, mis on Eesti teaduse eesmärk. Ta siin muuhulgas ka mainib, et ta on ja mäletab väga paljusid arutelusid selle üle, missugused sihid peaks Eesti teadus endale nagu seadma. Ta ütles, et aga seda vastust ja seda sõnastust ei ole kunagi tulnud, missugust teadust Eestil on vaja. Ta ütles, et kõige parem, mis seal üldse on tulnud, on see, et peab olema tark teadus. Aga mis asi on tark teadus ja siis me läheme sealt edasi. Ja Jüri Engelbrecht oma intervjuus ütleb, ei tahaks küll kasutada suuri sõnu, kuid praeguse aja maailmas sõltub teaduse käekäigust riigi tulevik. Teest õige. Kindlasti nii. Et me jõuame nüüd uuesti selle Eesti põhiseaduse preambuli juurde ja näeme seal, et seal öeldud, et see ülim eesmärk
Eesti riigi säilimiseks on seotud eesti keele ja kultuuri, aga mis see teadus on kui üks osa kultuurist? Selle säilimine ja selle eest hooltkandmine. Nii et ei alga Eesti riigi kaitsmine mitte kaevikutest ega noh, püsisiikust vaatamisest. See algab sellest, et me kaitseme seda kultuuri, seda keelt, ka seda ühiskonda, mis igal juhul on ainulaadne, nagu ilmselt iga ühiskond siin maailmas on mõnes mõttes ainulaadne. On nii? Tänan kutsumast sellest arutlusse. Ma annan täiesti päris, nii see on. Ja sellest arusaamiseks on vaja vahetult osaleda nendes protsessides, seal hulgas tunnetusprotsessis, ka teaduslikus tunnetuses. See ei ole pelgalt teadlaste pärusmaa. Iga normaalne inimene loob kujutluse sellest, mida ta tahab saavutada ja jälgib, mis tegelikult välja tuleb ja vajaduse korral korrigeerib seda. See on iga inimese tasandil, see on iga sotsiaalse rühmitus tasandil, see peaks olema ka Toompeal ja iga riiklikul tasandil. Nii et teaduslik mõtlemisviis on meie püsimejäämise asendamatu eeldus. Suur aitäh, hea õpetaja, ja ma loodan, et me jätkame. Ma ikka loodan, et võib-olla me saame veel terve saatesarja käima selles Tallinna televisioonis, mida küll viimasel ajal ma tunnen, et ta on muutunud peaaegu, et analoogiaks nõudmine lõpetada Tallinna televisiooni tegevus, nagu omal ajal üks väga kuulus mees teatas iga oma kõne lõpus, Kartaago tuleb hävitada. Loodame, et jääb püsima ja loodame, et me räägime nendel teematel veel ka järgmisel ja ülejärgmisel aastal. Jõudu ja vaimu ärksust ja head tahed sulle, Ülo, selleks ja edaspidiseks ja ilusat jõuluootust. Aitäh!